sibhaliwe kwincwadi ka-Isaya. Sizafunda phakathi ku-chapter 6 from verse 1 to verse 8. Isifundo sokuqala sibhaliwe ku-Isaya. Sizaqala kwisahluko sesithandathu, siye kwisahluko sokuqala kuyoma sesibhozo. Iphepha ezansi kwezibhayibhile zindala ngu-696. Sithi isihloko ukubizwa komprofeti. Ngomnyaka wokufa kokumkani uZiya, ngayibona inkosi ihleli etronini ende enyukileyo. Amasondo eengubo zayo eziholayo azalisa itebile. Kumi iiserafi ngaphezu kwayo. Iyileyo inamaphiko amathandathu. Ngamabini ifihle ubuso bayo. Ngamabini ifihle iinyawo zayo. Ngamabini iphaphaza. Iyileyo idanduluke kuleyo isithi, uyingcwele, uyingcwele, uyingcweleyo inkosi. Buzalise ihlabathi bonke ububaqawuli bakhe. Yadidizela imvukazi yemnyango lilizwi lowadandulukileyo. Yaye indizele ngumsi. Ndathi, athi ke mna, ngokuba nditheshwa, ngokuba ndiyindoda omlomo oyinqambi, ndihleli phakathi kwabantu abamilomo inqambi, ngokuba amehlo am abone ukungani, uYehova wobukhosi. Yaphaphazela yeza kum enye yeserafi, iphethe ilahle elivuthayo, elithabathe ngesithabatho esibingelelweni. Yalifikisa emlonyeni wam yathi, yabo, eli lahle lifikile nje emlonyeni wakho. Bususiwe ubungwenya bakho, nesono sakho sicanyathishelwe. Ndeva ilizwi lenkosi lisithi, ndothuma bani na? Ubani na owokuyo owoyisiyela? Ndiveni ilizwi lenkosi. Pasalema ya letsatsi ke Pasalema 93. Psalm for the day is Psalm 93.